Conciencia holística. Recientemente vemos muchos niños con gripes rebeldes que terminan con mucha tos y flemas difíciles de quitar. He aquí una alternativa. Hemos escuchado hablar siempre de las bondades de la sábila, aloe, pero poco se sabe de las propiedades de la cáscara. Recomiendo utilizar mejor una sábila casera para mayor seguridad de su limpieza. Es excelente como expectorante, facilita la expulsión de secreciones mucosas depositadas en la faringe, laringe y bronquios. Se toma aproximadamente 60 gr de su hoja verde, cáscara, se pone a hervir en 250 ml de agua a fuego lento, apenas hierva se retira y se toma como si fuera un té. Un par de veces al día. Y adiós flemas, contraindicado en sospecha de embarazo.